Gyda Jones ydw i, dwi'n swyddog gwarchodaeth fferm i awdurdod Parc Cenedlaethol Arfordir Penfro. Wel, mae'n bleser i fi enwebu Dr Dyfed Elis Gruffydd ar gyfer Gwobr Shwmae, awdurdod Parc Cenedlaethol Arfordir Penfro. Mae cyfraniad Dyfed wedi bod yn sylweddol ac amrywiol dros nifer heleth o flynyddoedd. Ar 11 fi oedd e'n swyddog ysbysrwydd i'r Parc Cenedlaethol. Mae e'n gyd olygydd cychwynnol a papur bro clebra yn un o'r 4 roedd clebran ar ei trad. Mae gyfraniad ym myd dehongli cefn wlad wedi bod yn enfawr. Mae wedi bod yn asgwrn cefn i Gymdeithas Edward Llwyd ac yn gyhoeddwr ac addysgwr sydd wedi cyfoethogi nid yn unig yn treftadaeth ni yn lleol, ond hefyd yn genedlaethol. Wel, un o Fois y Cymoedd ydw i. Dderbyniais i rhan o'n addysg cynradd yn Merthyr Tydfil ac addysg uwchradd ar ei hyd cyn dianc i Lundain am 12 mlynedd, lle bues i'n darlithio yn un o'r colegau. Ond yna dychwelyd i Gymru ac ymuno wedyn ag awdurdod Parc Cenedlaethol Arfordir Penfro. Yna pryd y ces i efallai'r cyfle cyntaf i wneud rhyw fath o astudiaeth wedyn o dirwedd Sir Benfro yn gyfan gwbl oherwydd fi sy'n gyfrifol o sgwrs am baratoi'n blynyddol rhaglen o deithiau tywys yn Sir Benfro a fydd yn agored i Gymru Cymraeg ac hefyd i'r ddinas oedd yn ddi-Gymraeg. Ac oedd hynny'n gyfnod pleserus iawn yn fy mywyd i, ond wedyn fe droiais i fyd y llyfrau. Ond ar ôl troi fyd y llyfrau, o'n i'n dal i ymddiddori o sgwrs oherwydd fy nghefndir academaidd daeareg a daearyddiaeth oedd gen i ddiddordeb arbennig yn daeareg a daearyddiaeth Sir Benfro. Ond un o'r pethau cyntaf nes i efallai o ran hyrwyddo'r Gymraeg, ac dyna oedd un o'r pethau pwysig yn fy mywyd i, oedd yn sefydlu un o'r papur o bro cyntaf yng Nghymru, sef Clebran, a gwneud hynny wrth gwrs yng nghwmni Terwyn Thomas a'i wraig Marged a Mina ag Robina. A fi o'n i wrthi wedyn am 10 mlynedd wrth gwrs yn cyhoeddi Clebran cyn i ni drosglwyddo'r awenau i bobl eraill. Ond roedden ni ar y pryd yn mawr obeithio bydde Clebran yn rhyw fath o wrthglawdd wedyn i'r llif Saesneg oedd yn prysur boddi efallai y Gymraeg yn lleol o'r rhan fwyaf o'r bobl yn darllen papurau newydd Saesneg yn hytrach na chael cyfle i ddarllen rhywfaint y Gymraeg. Wedyn oedd hynny'n yn aruthrol bwysig. Ac un o'r cymdeithasau amgylcheddol pwysig yng Nghymru ydy Cymdeithas Edward Llwyd, ac fe ymunes i ar gymdeithas honno cyn diwedd y 1970au. A ges i'r fraint ymhen amser i fod yn aelod o'r pwyllgor gwaith ac yna hefyd yn gadeirydd y gymdeithas. A dros y blynyddoedd, a mae rhywun erbyn hyn siŵr o fod yn sôn am ryw 20 mlynedd o arwain teithiau i'r gymdeithas ac yn naturiol ddigon oherwydd o'n i'n byw ar y pryd yn nghyffiniau Crymych wrthodre'r Brenni Fach oedd y mwyafrif o'r teithiau o'n i'n gyfrifol am ei harwain yn deithiau yn Sir Benfro. Sir Benfro i gyd ac yn edrych ar wahanol agweddau o'r sir wedyn, nid yn unig i chreigiau tir ffurfiau ond i hanes cysylltiadau llenyddol popeth. Ac oedd hynny yn bleserus iawn ac dwi'n dal i wneud rhywfaint o'r gwaith yna beth bynnag, dwi'n dal i arwain y teithiau. Ond rhywbeth arall sydd wedi digwydd ers i Sian ymuno am sefydlu yn Llechyd yma, da ni ddim wedi troi'n cefn ar Sir Benfro bellffordd oherwydd mae'r sir dim ond mater o ryw 300 llath o'r tir. Ac rhyw 5 mlynedd yn ôl dwi'n credu yr oedd i ges i'r syniad bod angen i ni barat i ni ffurfio cymdeithas o gerddwyr. A da ni wedi galw'r mudiad yn cerddwyr, beth yw e, cerddwyr glannau teiddi.
sydd yn golygu bob mis, o fis Medi hyd fis Mehefin, da ni'n cynnal teithiau ar yr ail fore Sadwrn o bob mis, gyda'r syniad ydy dod â Chymru Cymraeg a dysgwyr at ei gilydd ar gyfer teithiau byr. Teithiau sydd yn para dim ond o ddeiti 2 awr ar fore Sadwrn rhwng hanner awr wedi 10 a hanner awr wedi hanner dydd. Ac wedi i'r teithiau yma dirwyd i ben yn amlach na ffidio, da ni'n troi mewn i'r caffi neu'r dafarn agosa mwyn parhau gyda'r sgyrsiau anffurfiol. Ond mae pob un o'r teithiau'n cael ei harwain gan bobl sydd yn gyfarwydd ar ardal y sgwrs a'r nod fel y dwedes i ydy sicrhau bod y Cymru Cymraeg wedyn yn dod i gysylltiad â'r dysgwyr. Y Gymraeg yw iaith yr mudiad yn unig, ond mae yna gyfle wedyn i'r dysgwyr gael eu hunain mewn awyrgylch cwbl anffurfiol ac yng Nghwmni Cymraeg sydd â gwahanol acenion, a dwi'n credu bod hynny hefyd yn bwysig iawn. Y ma hynny wedi bod yn hynod lwyddiannus, yn wir bron a bod yn orlwyddiannus yn yr ystyr. Ar fwy nag un achlysur, da ni wedi cael hyd at 30 i 10 a 30 o bobl yn ymuno ar teithiau sydd wedi bod yn wych. A beth arall sydd wedi bod yn galonogol iawn i mi yn bersonol, da ni wedi llwyddo i ddenu nid yn unig yr henoed egys minne, ond yn ogystal â hynny, mae yna bobl ifanc wedi dod hefyd yn der, rhai sydd yn dal i fod yn yr ysgol, ac mae hynny yn bleser i weld y gwahanol bobl yma'n dod at ei gilydd. Ond yn ogystal â'r math yna o waith, yn naturiol ddigon o ran fy nghefndir academaidd darlithydd, ac dwi wedi cael y cyfle wrth gwrs i grwydro wedyn ac dod i gysylltiad â nifer fawr o gymdeithasau lleol. A mae hynny'n golygu cymdeithasau megis Merched y Wawr, Fforddolion yn Nghrymbych, neu Cylchoedd Cinio yn Hwlffordd, neu Cymrydorion enghraifft yn Aberteifi. Dwi'n credu bod hynny hefyd yn bwysig ydy sicrhau bod pobl fel minne yn barod i ddiwallu anghenion y cymdeithasau hynny ac i roi cyfle iddyn nhw ddod i gysylltiad â phynciau nad ydyn nhw'n cael fawr o drafodaeth efallai yn y Gymraeg, oherwydd yn amlach na ffidio mae daeareg a daearyddiaeth yn rhan o bron pob un o'n sgyrsiau i. Ac un o'r darlithiau bydda i yn ei thraddodi cyn bo hir yng Nghwmni Cymrydorion Caerdydd enghraifft ydy'r gwaith ymchwil dwi wedi wneud mewn 2 le, yn y lle cyntaf hanes cerrig adeiladu yr eglwys gadeiriol yn Hyddewi ac hanes Abati Llandoch y cerrig adeiladu ac dylanwad yr abati hwnnw ar y fro yn gyffredinol, rhywbeth dyw nifer fawr o bobl ddim yn sylweddoli. Dwi wedi bod yn ffodus iawn ar hyd y blynyddoedd hefyd i baratoi rhai cyflwyniadau eitemau byr ar gyfer byd y teledu a'r radio. Ac mae hynny wedi bod yn bleser hefyd, ac unwaith eto efallai mae'r sgyrsiau i gyd, neu'r sylwebaeth i gyd wedi bod ar destunau sydd yn ymwneud mewn rhyw ffordd neu gilydd a daeareg. Mae cyfraniad Dyfed dros ddegawdau wedi pontio yn treftadaeth amgylcheddol a'n treftadaeth diwylliannol ni. Mae Dyfed yn llawn heiddi Gwobr Shwmae.